Di mana tahan dulu. Dat is niet recht, nie, man. Wat de hel doen ons? Ons doen het niet. Dan gaan ons weg. Iemand gaan ons sien, Boetie. Iemand gaan voorbijlopen in die politiebureau. Wil jy doodgaan, Jaden? Ha? Wil jy en my moet ons kry? Dink jy dit is speletjie? Ons het hem niet doodgemaakt, nie. Ons het niet. Maak nie saak nie. Ons is nou hier. Ons moes net politiestasie toe gegaan het. Hulle sou ons geglo het. Dit is nie ons nie. En sterwe. Dink hierdie polisie gaan vir ons kan beskerm. En ook vind dit aan hulle vir ons oorhandig. Hierdie is nie net 'n liggaam nie. Dis 'n doodsvonnis as ons dit opmors. Salam menomor polisi. Wash.
ook die waar je gezien hoe je vandaag aan me gevallen toen soccer gespeeld. Vader je, Jay. Zij zijn die ene wat ze first op zee geskat zit. Ons gaan viral, boeties. TikTok kan hiervan nou. Daar zo. Ja, ze hebben die weer onze grappen, niet benen niet. Hier grapjas. Assim não faz. Wosh, Frans, Chaisi. Manita, Jay kam to die kom. Wosh, Manita. As jy nie nou sal aandela nie, sal jy nou wala jy, Frans. As jy nog steeds kan verdien. Wat gaan aan? Ik ga naar mijn voor gehoofd dan weer. We gaan naar de kop, of TikTok, of evidence, dat is waar. Maak zo bro, maak zo. Okay, vertiksa nih, lari je dah. Ha? Pagamiza. Wosh, ay tapis. Pagamiza inom. Jy jongens met jou oefens, né? Chaisi, net wat hy nom bang hela. Jy sal vat beginnen zo. Dat is die ook, James. Lagi dood nie. Lagi die man dood. Rodi ladies. Ik heb gezien. Het is makkelijk dat hij wegkomt.
stand up, Frans. You stand up, Sonny. Hoe lig je nou, maar? Wat was dat nou, je mis, hoor? de camera van Joa. Dan je kan ze grabben, Sunny. Dan je kan ze grabben. We zijn volgende wees. We zijn volgende wees. Osh, als je dat niet pakt, dan moet je het kost laten zien. Tracy! Hey, Tracy! Je moet ze samen. Ajay Musa, Ajay Musa, Osh, waar zijn fokkenvoenen? Ga mij video, Jason. Ga mij video. Ik heb het gedeleteerd. Ik zweer, ik heb het gedeleteerd. Maar Jay ook een fokken grapje is, En als je voor wegloopt, voor Jason, Max gewoon niet nog. Of je lekker graven die nog wordt, of je lekker beginnen Chaisi. Osh, Chaisi. Dit is niet erg niet, dit is niet erg niet. We begraven net die lik. We begraven hem net. Graven leek vinnig. Ons vertrek hier vanaf. En ons praat mooi weer oor hy ding. Hoor ze hem? Yesus jong, voordat die man geëet die, man is zwaar.
maak nie meer sakkie. Dan jy lig die oor die mes geswaai het. Ek het nie die video gedelete nie. Wat? Ek het dit gebackup voordat ons hierheen gekom het. Eendag, as die gangsters vir ons kom, dan weet iemand wat dit regtig gebeur. Jy het vir ons gelieg. Na alles wat ons gedoen het. Na dit. Probeer sy vir ons dood, man. Hy man gaan iets vind. Sy het die video geprobeer ook. Jy, dan begrawe ons met die ding op hier.
Kan nie glo ons het dit weer nou gedoen nie. Ze het nie 'n keuse gehad nie. Is of dit of ons was dood vandag. Nou ja, als je nu achter je rug, dan kan ook al meer chance. Ja, tenminste nou kan ons weer onze normale leven leven. Niks kan nou weer verkeerd lopen, maar